Cä bi jäny alɔŋ, bɛ la message mɛ tɔt cä bi jäny alɔŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ. So puɔ̱nydɛ tɛkɛ luaŋ takɛ ni da̱ŋ diɔk ɛn tɛt di pa̱ny puɔ̱nydɛ tɛkɛ luaŋ. So tuɔɔk jɛn a panɛ jɛ. So cä lɛ wä ɛ wä diktor jɛn thilɛ ŋu ca riɛm mu thɛm ŋu mem. Thin yɛn kɛnɛ kɛn maybe derɛ thin yɛn. So ŋɛn ba ra la kun ba la ruacɛ kä time mɛ tɔt. Cɛ bi la jany ruac, kä ba telephone ba kɛ limited ba. So thilɛ riɛw. First bɛ yɛ ner yɛn diaal gua̱thnikun diaal, bɛ yɛ ner kä Uganda, kä Kenya, Ethiopia, Morocco, gua̱a̱th ti dhɔl thi̱n kɛ Libya, kɛ ŋuɛ̈ni kä Europe, kɛ ŋuɛ̈ni kä French kä Marsilia, cɛ la tɛth lɔaac, kɛ gua̱a̱th ran ba lar kɛ gua̱a̱th nan la gul ran ji̱ thi̱n ciaŋ mi la thiec ji̱ mal puɔ̱nydu. Ji̱ Australia cɛ lɛr kä mal ŋa̱c jɛ ɣöö thiaŋ kä yɛ, wäär kä yɛ, wɛ kä thaa wäl kɛnɛ thaa wäl kɛl. Gua̱thnikun different places kä Australia cɛ ner yɛn diaal, cɛ lɛr kä mal gua̱thnikun diaal in tiathin. Cɛ lɛr kä mal kä USA bärɔw ŋa̱c jɛ ŋun a ni̱n nɛy ti kɔn lät kɛ second shift ŋut kɛ ni̱n. Ba lɛ wä jiɛk kɛ ni walɛ nɛy ti kɔn lät kɛ third shift dɔ̱ŋ kuɛlɛ ben diɛn in tɛt imɛ kä Canada kɛ US. Sorry, kä Canada kɛnɛ US kuɛlɛ ben dan jɔw in tɛt ikɔn ji̱ third shift mɛ kun a lɛ luny jɔw in tɛt imɛ. Ji̱ second shift cikɛ ben bakɛ ni mi nan kɛnɛ ni̱n. A jɛ nɔ ŋuan ilɛt kɛ second shift kɛnɛ first shift kä kɔn kä Western world. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔ third shift kɛnɛ second kɛ first, ŋuan ni thin alɔŋ. Cɛ ilɛt kɛ mal yɛn diaal gua̱thnikun diaal tiathin. News ti kɔn ben ŋa̱ raar kɛ tin. Bɛ tuɔk ku ji̱ käny gɔaa, cɛ rɔ ci bo̱o̱n cɛ cuɔ̱ŋ kä tɔt, kä Pangak bo̱o̱n cɛ cuɔ̱ŋ kä tɔt, kä cɛ ɣöö cuŋ ni jɛn dɔ̱ŋ rial kɛ ni rɔɔkä. Cɛ ɣöö ko̱r yɛ thuɔ̱k, kä cɛ ɣöö ko̱r yɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö mi ca i̱ jiɛ bumi, mi ca i̱ thiap. Mi ca i̱ thiap, ɛ raan kä cɛ i̱ jiɛ ɣöö bumi, bɛ la lo̱c jɔw, bɛ rɔ la wä nyɔk rial kä. Ca jiɛ kɛn ko̱r ŋuɛ̈ni tath, jɛ, jɛn thi̱n. Kä ca jiɛ kɛn ɣöö ŋuɛ̈ni, ca kɛy ni jɛ ŋuɛ̈ni, kɛ wä kɛ thi̱n ma ŋuɛ̈ni ti nyin tiɛni, ca kɛy ni jɛ ko̱r. Ca jiɛ kɛn ɣöö ko̱r ca kɛy ɛ ŋuɛ̈ni, rɛy ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Whether bokɛ kɛ tayara, whether bokɛ kɛ kɛ babura, whether bokɛ kɛ kɛ ŋut dɛ babani, ca kɛy ni jɛ kɛn ko̱r. So jɛn ɛ kualɛ jiön a ko̱r mɛ ti nɛn kɛ 3 month ŋutdɛ. Ko̱r kulɛ tuɔɔk ni jɛn mänɛ mɛ rual ji̱ Jubɛ kä rual na wäni ca wäni ni ɛ White Army ŋutdɛ ko̱r kɛn ni tuɔɔk kä mɛ kɛn ni cop dhorɛ kun. Derɛ wiɛ kɛn ni cop dhorɛ kun. Mɛ kɛ mi nani bɛ lar yɛ kɛn ni cop dhorɛ kun cuɔrɛ wiɛ. Ci rual yɛ lɔrɛ kakɔ ni cop dhorɛ kun cäŋ ni Jubɛ kɛn ni go̱rɛ bar yɛ direction kakɔ ni ri̱t ɛn direction ŋutdɛ. Kuɛlɛ guil yɛn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn White Army ma kakɔ jɛn ri̱t direction kakɔ lar ɛ kä wanɛ Bar Gadhal ɛ kä wanɛ Jubɛ ma ŋutdɛ ɛn ko̱r. Ko̱r cäŋ ran ci nɛ ku ri̱t. Mi ca ku bɛ juɔc ni jɔw Jubɛ kɛ ci nɛ yɛ juɔc kɛ ci nɛ cop kä Bar Gadhal jɛn bia ku lɛ wä ci ko̱r tuɔɔk. Ɛn tɛnɛ pay ŋotdɛ kɔn tak ɔ nan kɔ kɛ yɛ. Ɛ ŋot nan kɔ kɛ yɛ kä bakɔ ben. Cuɔrɛ guic ni wä dɔŋ ɛ White Army guɛy mɛ guɛy jɛ mɛ ko̱r ɛ dɔŋ ɛ ko̱r mɛ dɛdal dɔŋ ɛ ko̱r mɛ bi thuɔɔk ɛ bɛ thuɔɔk kä Pangak ɛ kɛ bɛ thuɔɔk kä Nasir ɛ ko̱r mɛ bɛ thuɔɔk kä derɛ kä rɛy lɔk kä bi buɔɔk wä thi ko̱r kä Bentiu buɔɔk thi ko̱r ka yɛn ɛ. Ɛn walɛ mɛ news ti bab lat yɛn walɛ mɛ ni ruac nɛ mɛ tɛt pany ruac nɛ mɛ na ko̱r kä Panyijiar. Ni ruac nɛ mɛ ŋuɛnɛ kɛnɛ ko̱r kɛ diec ja̱a̱nä kä Panyijiar. Diec ja̱a̱nä cɛ ben kɛ piny. Diec ja̱a̱nä cɛ ben kɛ piny kä Panyijiar. Wäkɛ thi̱n kä wun nɛ ba ji̱ Panyijiar ba kä wä maakɛn. Ca ku ŋa̱c yɛ ŋuɛnɛ Panyijiar. Ca ku päth ŋut ɛ kä ni cup kä Panyijiar. Ka ko̱r in te ni ji̱ buɔ̱n ɛ kiɛn dɔ̱ŋ kulɛ cop ni kɛn. So ko̱r ja thi̱n te ruac nɛmɛ kä Panyijiar. Yɛn wä diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ riɛn ɛ wi̱can kä gaat Panyijiar. Guɛl nɛ kɛ kä guɛy nɛ ta̱a̱ ci wëë kɛ. Ɛ thi̱n ŋä detail iŋuan ba ram nan ciɛ kuën ŋä. Ɛ ram ɛ trust in person mä gɔaa ciɛ kuën ŋä. Ɛ mɔc ŋä kɛ tham ciɛ kuën ŋä ɣöö Panyijiar ɛ pany cɛ leth in te di kä Panyijiar. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ ben ja̱a̱ŋ dee kɔn ni ja̱k kɛ Wuluny. Ɛ dee rɛ nɛ wä dee na dee mec wä thol ɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛ wä kɛ Panyijiar in te di mɛ. Ci dhɔl kä Panyijiar ca kuɔ lo̱o̱k kɛn. Dhɔl nyuŋ. Rɛy nyuɔ̱ŋ ca lo̱o̱k kɛn gaat nyuɔ̱ŋ cikɛ kɛy. Cikɛ wee ca mec nɛ naŋ ci nɛ mec thop. So ɛn täädi mɛ ni ruac nɛ mɛ, gaat nyuɔ̱ŋ ɛn täädi mɛ, lap nyuɔ̱ŋ ɛn täädi mɛ. Kɛnɛ kui̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ɛn täädi mɛ ruac kɔnɛ. So guanɛ wä yɛn diaal kɔn. Makar ɛ nyan dɔw jɛ. Tɛ ram ci lɛ yuar in duɔr. Makar tɛ ram ci yuar. Makar ɛ nyan dɔw jɛ. Bia kam Galuk. Makar ɛ Galuk jɛ. And then bia kä kam Manuɔrɛ diaal. Manuɔrɛ diaal jathin bä ruacɛ. Ŋän luaŋ a puɔ̱nydä derɛ gui̱n nyin kä ni da̱rä wä ti luaŋ a puɔ̱nydä. Takɛ luaŋ. Luaŋ a puɔ̱nydä lɔŋ nɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ciɛ ka̱n ni ɣöö ciɛ lar bi na luä la go̱rɛ ɣöö bi la bi raar bi na bɛ luä. Bi na bɛ lar mi lɛ rɔɔdɛ ca dee ca bɛ raar dee te ni ŋän tɔ̱ɔ̱yä. Bat ɛ jɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi liɛp kä ji̱ na go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi na bɛ lar mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ nɛ walɛ mi wä Galuk lɛ bɛ raar dɔ̱ŋ bɛ lɛ bɛ tekɛ more detail. Kɛ mi wi̱i̱ nyan dɔw lɛ wä bɛ raar dɔ̱ŋ bɛ tekɛ more detail. Detail yɛ jiɛn kä kɛ run wan mɛ kä kɔ kä US kɛ cäŋ däär mɛ kä Africa wun nɛ ca gar nyuɔŋ ca kä ma ɛ gar janɛ. Gar janɛ bɛn kɛ nyuɔŋ ɛ kɛn wa nyuɔŋ wä ma kɛn. So ɛ jɛ nɔnɔ ɛ min bia ŋa̱c. Gar nyuɔŋ cikɛ kɛy ŋuɛnɛ. Wa ya mi nyuɔŋ cɛ kɛy. Cɛ lar nɛ rol nyuɔŋ mɛ. Cɛ rol ma ŋar na kɛ jɛ. Ca lar ɛ ŋuɛn nyuɔŋ ɛn wun nɛ rol nyuɔŋ mɛ ci na ŋar kɛ jɛ. Kä ca lar ɛ Panyijiar kɛ liw gat Panyijiar kɛn diaal. Ca lar ɛ kɛn nɛ Panyijiar mɛ ci nɛ Banjaŋ. Ca lar ɛ kɛn Panyijiar mɛ ci nɛ Banjaŋ. Kä ci jaŋ bi cun rɛydɛ lar ɛ gat Panyijiar. Dirkiɛn, mänkiɛn, dhɔlkiɛn, ŋuɛnäkiɛn diaal ca lar ɛ Panyijiar. Ca jɛ bi Banjaŋ ɛn ta̱di mɛ kɛn kui̱rä kɛ jɛ jaŋ. So kɛn nɛnɛ mi ci thilɛn mɛ ca tuunä kɛ Nasir. A ka nuɔrä ka kä luäŋ a jaŋ kä Nasir. Ɛ kɛn nɛnɛ mänä kɔn nyuɔŋ ca kɔ bi luäŋ. Ɛ kɛn nɛnɛ mɛ ca luäŋ a ji̱ Pangak. Kä Pangak kɛn kɔn nyuɔŋ cɛ nɛ bi dhal. So yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti ɔkiɛn bia ŋa̱c kɛ ko̱r ɛmɛ wɛ lɛm lɛm bɛ i̱ cop. Ji̱ ram mi ji̱n walɛ mɛ ji̱n teni ji̱n tɔ̱ yɛ gɔaa run in jaŋ bɛ i̱ cop. Mä cɛ kään kär na buɔ̱n te pany cuɔr a but mi kä bok kɛ jɛ. Ɛ kɛ dɔŋ te mi cui̱ ni jɛ no dɔŋ rial kɛn rɔɔdiɛn ɛ kä kual go̱n ɛ mɛm ni ko dɔŋ cikɛ dueer kɛ ram mi dan ɛ ca naŋ. Mi dee kɛ kulɔ nyuɔ̱th rɛy bulä mi cu nyuɔ̱th ni kɛ thɔɔr in cɔal ɛ Apuk ca wä bo̱o̱n Apuk ɛ kɛn. So cikɛ dueer a wänä mɔ dɔk jɛ nan ca la käm ni bo̱o̱n ni cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɣöö te ya̱rä kiɛn jɛ idɛ gua̱a̱ bok kɛ kɛn thikɛ ŋäc. Dɔ̱ŋ jɛ ni mɔ riɛk nan kä bok kɛ kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ kɛ kɛɛrɛ juɔk ɛmɛ mɛ. So but cuɔr nin kä cuɔr jɛ guic jɛ ko̱r cɛ thuɔ̱k ko̱r kulɛ tuɔɔk ni jɛn. Ko̱r tuɔɔk ni jɛn. Ko̱r cɛ mi go̱o̱r ruac. Ko̱r cɛ rual cɛ go̱o̱r. Ko̱r mi cɛ tuɔɔk bia wä ko̱r yɛn raan. Ɛ ji̱n nyal, ɛ ji̱n ŋuɛt dhɔaal, ɛ ji̱n wur mi di̱i̱t, ɛ ji̱n cieŋ mi kaw. Ko̱r ɛmɛ kɔn diaal. Ko̱r ɛmɛ cɛ duŋ ram kɛl. Cɛ kaw päl, cɛ duaŋ päl, cɛ ciek päl, thil ram mi pälɛ. So thil ram mi pälɛ. So jɛn di lar yɛn nɔnɔ. Gua̱th diaal ni kɔn in cä mention rɛy nuɔrä tëë ca mention ni 16 county nyi nuɔrä. Ci bi niɛn ni ji̱n kä wä muɔ̱ɔ̱ny kä kɛ thɔm ci bi niɛn ni ji̱n kä wä nɛnɛ. Ɛ mi cɛ tuɔɔk walɛ mɛ kä Panyijiar kä rɛy bulä kɛ cɛ tuɔɔk kä dɔk kɛ cɛ tuɔɔk wä nɛmɛ kä leek kɛ cɛ wä tuɔɔk wä nɛmi nɛnɛ kä ŋa. Cuarɛ guic ɛ wä nɛnɛ ŋa ɛ duŋ a kä ruaadɛ mäni ji̱n bɛ i̱ cop. Jɛn dee lar yɛn ɔ gat Panyijiar ni täti mɛ. Tekɛ kui̱rä ni wärun kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Weth ja̱a̱n mi di̱i̱t ɛ bek kɛ piny mëë no̱o̱ŋ kɛ wuluny. Diɛw jɛ te pany bi thar a ri̱t ni täti pany ba thar yɛn nyɔr in ɛ bar kɛ dhɛl. Ko ca lar nyuɔ̱ŋ dhɔr mɛ cia bi ben thi̱n. Diɛw jɛ ni walɛ muɔnɛ news kɛ wä liŋ. Banɛ jiɛ wä wuluny kɛnɛ diɛydɛ ba thar yɛn riɛr bar kɛ dhɛl ɛn täti mɛ. So kä ŋa̱thä kɛ ŋa̱t nyuŋ ɛmɛn di̱t nyuŋ. Ni wä nɛnɛ ba la̱t ɛ kɛn. Ko̱rä nyuŋ inan cieŋ nyuɔ̱ŋ. Panyijiar nan cieŋ kɛn nyuɔ̱ŋ ɛ dhɔriɛn. Panyijiar ɛ wä nyuŋ cɛ wec mi no̱ŋ kɛ ŋa̱r. Ɛ wec nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn diaal kɔn cakɛ no̱ŋ ŋa̱r. Cakɛ no̱ŋ ŋa̱r. Ɛ cäŋ ka jɛ mi liɛŋ, cäŋ mi la ruac naath. Dɔŋ ba kulɛ ca lär ŋä gaat ɛ gaat nyuŋ. Thilɛ nyuɔ̱ŋ mi yin jɔɔy, kä nɛy ti kɔn in, ti kɔn nak kɛ na ŋän ba kul cal kɛn nyuɔ̱ŋ mi tekɛ nyuɔ̱ŋ mi gua̱n cɛn nyuɛl a ni na kɛ Jubɛ ni ŋa̱c ni tha̱a̱n thuk duël kɔn i̱ ɔkiɛn kɔn ma nɛn ji̱ Pangak tekɛ kɛ cam ji̱ kiɛn ti thil lakin nyuɔ̱ŋ thil ram mi cɛn liŋ thi̱n. Kakɛ ni liŋ ɛŋɛn mi walɛ wä go̱r cäŋ kɛl ɛ kɛn nyuɔ̱ŋ ba kɛ la̱r ba la̱r ɛ kɛn. But cäŋ ɛ nɛɛrɛ ji̱ kä ŋa̱cnɛ kɛ rɛy ri̱ŋ jiɛ kä rɛy pa̱a̱n gak ŋa̱cnɛ kɛ rɛy lɔkä ŋa̱cnɛ kɛ. But ɛ nyuɔ̱ŋ thil ram mi ci nɛ mär jɔɔyɛ kɛ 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 kɛn cuŋ kɛ kɛɛl. Te di pa yɛn gaat nyuɔ̱ŋ ɛ rial rɔ̱kä. Ciɛ ko̱r ca̱ŋ kɛl kä ciɛ ko̱r jokä kɛl. Bia la tiak i̱ stand by ni ciɛŋ mi a tuɔɔk ca i̱ guil wa thiap ni lɛckun. Wa thiap ni yɛ yɛn nyuɔ̱ŋ ɛn ɣöö thuɔɔk puc yɛn nyuɔ̱ŋ tiak kɛ buɔ̱m. Thiap kɛ ni yɛ. Te di pany ciɛ ko̱r cuɔr a but ɛ ko̱r yɛn nyuɔ̱ŋ thiap kɛ ni yɛ. Biɛ ku lar yɛn ɣöö ni nɛ kɔn ni ca ni thiap. Thiap kɛ ni yɛ wan kɛ ni yɛ kɛn. Wan kɛ ni guut wun ni nyuɔ̱ŋ guutdiɛn pek ɛ wun ni buɔ̱mdiɛn pek ɛ wun ni nyuɔ̱ŋ. Wan kɛ ni yɛ yɛn ji̱ Panyijiar. Wan kɛ ni yɛ buɔ̱mdun pek ɛ wun ni yɛn ji̱ Panyijiar. Biɛ lar yɛn ji̱ Panyijiar ɛ ɣöö kɔn buɔ̱mda wä ŋuɛ. Ci nɛ bi nyuɔ̱th ji̱ lakin ba ji̱ nyuɔ̱th mä tɔ̱ thi̱n. Bɛ kulɛ ŋa̱c ja̱ŋ ɛ ɣöö nyuɔ̱ŋ ka thi̱n. So ɛn te di pany cɛ riɛr nyuɔ̱ŋ dɔk in juɔmɛ kɛl bi ruac ni kɔn kɛ min te rɛy nyuɔ̱ŋ. Cɛ kui̱ Pan Gak cɛ bo̱n kap cuɔ̱ŋ, cɛ kui̱ Nasir cɛ bo̱n kap cuɔ̱ŋ, banɛ lɛ guic kärɛ kap ni cɛ cuɔ̱ŋ, lakin mɔ luɔr kɛ kɛn ɔ banɛ lɛ jɛ. Lakin yɛn ji̱ Pan Gak tiak kɛ stand by, wujun ci ruec mä kärɛ ben kä yɛ. Kɛ juɔmɛ kɛ juɔm mi wujun ci ruec, ɛmɛn yɛn ji̱ Nasir wujun ci ruec, ɛmɛn yɛn ji̱ Loŋ Cuk ɛ wujun jɛ ci ruec. Ɛ yɛn ji̱ Loŋ Cuk tiakä target. Cuɔrɛ jɛ guic cɛ kɛ wumɛ cɛ biɛtdɛ. Ɛ cɛ yɛ par wee. No, kärɛ yɛ par wee. Kärɛ yɛ par wee. Yɛn ji̱ Loŋ Cuk ka yɛ par wee kɛn. Ŋut ɛ ta̱a̱n kɔrun. Ɛn ja̱a̱ŋ pa̱ny kiɛr ŋut kɛ ta̱a̱n kɔrun. Kä yɛn ji̱ Nasir ka yɛ par wee, kä yɛn ji̱ Pan Gak ka yɛ par wee kɛn. Män Lɔw. Ɛ män ɛ Gawuɔr nɔ. Kɔn, ɛ teni kɔn kä stand by kɔn Nuɔrɛ diaal. Kä wunɛ ni mi cɛ tuɔk. Duɔ̱c na lɔŋ gaarä kuɛ lelä bä lɛl jɛ mɔ. Ca ŋa̱cä run ni pekɛ wä ni guath atɔ. So ŋut guath ti kɔn kanä ɣɔn karɛ lɔkä kanä ɣɔn. Karɛ lɔkä kanä ɣɔn. Kä ŋut ɛ thaŋ guath ti ɔkiɛn ti kanä ɣɔn ɛ kɛn. So guath ti cin kä ka yut kanä ɣɔn ɛ kɛn. Kɛn guath ti kɔn ci ŋut ti kanä ɣɔn. Tɛt ti pa̱ny ca Panyijiar ca ɣɔn. Ka dɔk ni ɣɔn ɛ kɛn. A dɔk Galbar kanä ɣɔn ɛ kɛn ŋut kɛ. Gua̱th diaal a tɔ ŋot kɛ kakä nɔ ɣɔn. But gua̱th ti ca ɣɔn, kɛn ni cä kuën yɛ. Buɔ̱m ji̱kiɛn tɛ wuni, buɔ̱m dhɔlä kiɛn tɛ wuni. Jɛn bia ŋa̱c ni yɛn Nuɔrɛ diaal, ɛn puɔ̱ny ni cu jɛ kä tɔt. Bä la wä tɔɔy, bä raa la wa kodo. Bä kɛ lɛ nyɔk go̱rä wa wä kerä walɛ, ɛn malumat. Jɛn dee lar ba bä lar yɛ duun Panyijiar, ɛ jɛn bɛ ŋa̱raar ɛ ɣöö Panyijiar ca ma, ɛ ja̱a̱ŋ. So go̱rɛ wä kɔn diaal duku jan tekä Panyijiar guɛynɛ jɛ bɛ thuɔɔkdiɛn duŋ Panyijiar walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlä kä cɛ thuɔɔkdɛ. Ɣɔn kɛnɛ yɛ yɛn ji̱ Panyijiar liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣɔn kɛnɛ yɛ. Cuɔrɛ but nɛnɛ ɣä ko̱r ŋot kɛn ko̱r mi wac kulɛ wä jiɛ wä yɛn ti dee mac. Kä dee lɛndun dee mac kä dee gaatkun mac kä dee luɔ̱ŋ kɛ ko̱w kä tɛkɛ wun ti ba kɔk kä yɛ. Ba lɛl ɛ kɛn. Lakin mi wac wä jiɛ bum yɛn, bum yɛn tet ciɛ ji̱ Nasir kä bum yɛn ciɛ ji̱ Pan Gak. Kä bum yɛn ciɛ ji̱ Loŋ Cuk. Bikɛ dual kɛ yɛ ciɛ Loŋ Cuk kä naar nyɔk wä thi̱n. Loŋ Cuk ni mëë ya ŋa̱c kɛn ci gaat Loŋ Cuk ca lo̱o̱k kɛn kä Loŋ Cuk. Kui̱ ji̱ käny mɛ mëë ca ɣɔn kɛn kui̱ Gaajaak ca ŋa̱c kɛn ɣöö Loŋ Cuk ca dee nyɔk go̱o̱k jɛn kulɛ cuɔ̱ŋ kä mɛ. Kulɛ a ɣɔn kɛ ji̱ kɛn thiap kɛ ji̱ kɛn ba ji̱ thiap kɛn ma ji̱ ram ma ji̱ niat. Bi ma bi buni bäny bar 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 bäny mi yi bun nɔnɔ kɛ thok jaanä kalas. Ba yi ku humiliate. Lakin mi yi kɛ jiök ëë a ji̱n di ja̱ŋ kɛ thok Nuɔrä ja̱ŋ a ji̱n di ti rɔ jɔw ja̱ŋ ca cu thiäŋä. Ciɛ mi ca lar ka Loŋ Cuk ca wä ji̱n ja̱ŋ cu thiäk kɔ. Ɛ garä Gaajaak ca wä ja̱ŋ cu thiäk kɔ. Cɛ nɛn cɛ dual mëë cɛ buni wee Nasir ca jiök ëë mi wi̱i̱ lɛl ni bi jɔrɔ lä kun duɔth ci jɔrɔ lä kiɛn duɔth puc. Kä Nasir ca ɣɔn ɛ garä Pan Gak ci jɔrɔ lä kiɛn duɔth ca bo̱o̱m ci duɔth ma ba bur tham ba burä. So ca jiäk kɛn bɛcɛ. So ɛn te ni pany lɛkɛ lɛ wä Panyijiar ca bɛ ɣɔn kɛn ɣɔn kɛ bul ca ɣɔn ca bul ɣɔn kɛ bow ca ɣɔn kɛ bow guɛc kɛ ŋɛny bulä kua bul kua kä harass kɛn ca kap cuɔ̱ŋ kɛn. So ɛ jɛ lar jɛ yɛl cɛ te pä lɛl a ɣɔn ni nyuɔ̱ŋ kɛn guɛc kɛn ni buɔ̱mdun yɛn nyuɔ̱ŋ. So gaat nyuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛɛl jalɛ kɛɛl lar nyil kul kɛɛl ciɛ mi lär yɛn kɛn ɛ wän. Yɛn gaat nyuɔ̱ŋ jalɛ kɛɛl yɛn ji̱ Panyijiar. Bi Kuoth bɛ yɛ gaŋ Kuoth Nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kä Panyijiar. Kuoth Nuɔrä min di̱i̱t mi la cuŋ kɛ na diaal kɛɛl bɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kä Panyijiar. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ. Wec in di̱i̱t kä Panyijiar. Cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl. Kä yɛn ji̱ Panyi Jiath diaal. Cä bi lat ni ɣöö ŋa̱ kɛ cieŋ ŋu, but cuŋnɛ yɛ kɛɛl yɛn ji̱ Panyi Jiath diaal. From now and onward tɛnɛ kɛ yɛ kɛɛl, bakɔ guiy ni mi nan mi lɛ rɔɔdɛ kui̱dun, bakɔ malumat gor, kɛ ma lɛ rɔɔdɛ dhɔrun ɔ. Wan kɛ ni yɛ, cuɔrɛ but a ko̱r ciɛ ko̱r wan kɛ ni yɛ. Guiy kɛ ni ɣöö ba yɛ ŋal tol kɛ bia rɔ thilimu, kɛ ba yɛ ko̱o̱di ba na ko̱o̱r rɛydun di. Te wunä ti ba ko̱o̱r kɛnɛ mäni ba ko̱o̱r ba jɛ kä yɛ. A jɛ ni ɣɔn jaŋɛ. La ɣɔn yɛ. Mi tiakä ni di bɛ luäŋ kɛ jiäk rɛydun kɛ thilɛ na. Mi wee country di jiäk rɛydun. Ɛn jɛɛr bɛ pual yieth bɛ loc ni jɔw. Kä mi wee na wä jiɛ ti ko̱o̱k wiaa du nhɔk ba yɛ ko̱o̱k. Kä ɛn jɛɛr yɛ na banɛ kulɛ bɛ ruac thi̱n ɛnɔ. Kä ŋa̱c jɛ, gaat Panyi Jiath cakɛ luäŋ kɛ ko̱o̱nä. Ŋa̱c jɛ gaat Panyi Jiath cakɛ luäŋ kɛ ko̱o̱nä. Cakɛ luäŋ kɛ ko̱o̱nä. So Panyi Jiath mi ci wä thi̱n, mi ci ga̱a̱c ji̱ nɛn duɔ̱ɔ̱m bɛ ji̱ la bathi. Ji̱ Panyi Jiath mi ci ga̱a̱c kɛ ji̱, nɛn in kuɛn la kui̱ yɛ. Mi yi ga̱a̱c kɛ raan kä Panyi Jiath, nɛn in la di la kui̱ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti gɔw ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö dee kɛ diɛl kɛ ji̱ di. Nɛn in la di la kui̱ jɛ mi ci ga̱a̱c ji̱ in ji̱ Panyi Jiath. So mi ci ga̱a̱c ji̱ nyuɔ̱ŋ. A la ŋäc yɛ ci ga̱a̱c na puc. Mi yɛ ga̱a̱c kɛ nyuɔ̱ŋ nɛ. Ŋäc yɛ ci ga̱a̱c na puc. Ci kɛn ja̱a̱ŋ ti ben ni pany tɔ. Ba ca lär kɛ ɣöö cia ga̱a̱c kɛ cuɔ̱ŋ. Mi wa ja̱ŋ la thiec kɛn nɛ kä bi̱i̱ni kɛ bɛ la nyoth ni käny cäŋ kɛ bɛ la nyoth ni kuny cäŋ kɛ bɛ la nyoth ni gua̱didiɛn. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ga̱a̱c kɛ nyuɔ̱ŋ. Jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Ɛn ɣöö gaat nyuɔ̱ŋ bum kɛ tet kɛnɛ guäthdi yɛn ɣöö diaal cär mi cia liŋɛ gaat nyuɔ̱ŋ ka ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛ bum kɛ. Ca ŋä jiök kɛn kɔn buɔ̱m kɔ kärɛ kɔn tiam. Thilɛ mi tiam kɔ kɛ ɣöö ca wä päth ni wi̱i̱ dɔaarä kɛn ka nhöö ben cäŋ. Jɛ la gɔaa nɔ kä ɣöö kɔn cuɔ̱ɔ̱nä kɛ nhöö ben cäŋ. Cäŋ ɛmɛ cikɛ cäŋ ɛmɛ la rɔal kɛ mɛ ci duɔth ni ɣöö banɛ wä ciënä kiɛn. The next step kä plan B banɛ dhɔrkiɛn gul in ja̱a̱ŋ. Kɔn te pa̱ny ca kɔn gul ɛ kɛn. We accept it. Ca kɔn nhɔk wee ca wä guil, lakin ba yɛ guil. Ɛn wä guil in ba guil ɛ yɛn ba jäl dhorkun, ba kɛ jäl ɛ gɔaa dhorkun. Dhorkun bɛ thi dɛl kä bɛ thi yaŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ bia thi dɛl kä bia thi yaŋ. Ko cia kɔ bo cäŋ, cia kɔ bo ma det kɔ ma juay kɔ. Cia kɔ bo kɔ nuɔrä diaal, cia kɔ bo ma det kɔ ma juay kɔ ma rɛc kɔ ma ŋu cia kɔ bo ca bɛy rɛ jiɛ kɔn. An te de pa̱ny ci lɛ ben ɛ gua̱a̱k kɛ yɛ. Ba kɔ lɛ wäŋ dhɔrun cäŋ ni palɛ a ca kɔ bi pal yɛ. Liɛŋ ɛ yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ni palɛ a ca kɔ bi pal yɛ. Ci ben ni gua̱a̱k kɔ ba kɔ turn around kɛ plan B ba kɔ turn around bi ben ni kɔn kä yɛ ci ben ni yɛn. So cakɔ turn bi ben ni kɔn ci bi ben ni yɛn. At this time cɛ lar yɛn walɛ mɛ. Ɛ tɛmɛ ni kɛ ɛmpayɛ mɛ wä nhiam bi ben ni kɔn ci bi ben ni yɛn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ji̱ dhun yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛmäni yɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn la naŋ a thok la wiaa lar ja̱a̱ŋ. Wiaa lar ɛ kɛ ɛmäni nä kun. Jiök kɛ ca yɛ jiön nɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn nɛ this time ci bi ben ni yɛn kä kɔ bi wä ni kɔn. In anywhere ci bi ben ni yɛn bi ben ni kɔn at this time. Mɛ la lar kɛ wulär kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ci nɛ bä kɛ jɔk ran. Cakɔ ra la dhɔm kɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ cakɔ ra dhɔm. Cakɔ wä kɛ jɔk ran ɛ bakɔ lɛl kɛ piny bi ku ba ji̱ kulɛ pär kä la jiök ji̱ kɔn ɛ bakɔ nä kɔn wunä. La jiök ji̱ kɔn ɛ bakɔ nä kä bakɔ rer ji̱. Cakɔ da dual kɔ kɛ wä nɛ ɛ ba ji̱ liŋ ɛ ba ji̱ wä nɛ ɛ ŋu lar jɛ nɛ bia wä mɔ bi nɛ ben. Kɔ mɛ ci nɛ jiɔ bi nɛ ben bi nɛ ben kɔ tuɔ ji̱n. Cuɔrɛ la buɔt ɛn nɛ ca lar bi nɛ ben ɛ. Ɛn nɛ ŋu lar kɛ jɛ bi na wä ja̱a̱ŋ bi na wä ja̱a̱ŋ. Ba la wä guil nɔ te ja̱a̱ŋ ɔ. Ko cikɛ ben kä kɔn ca yɛ welcome ca kɔn nhɔ lakin this time kɛ next month tɛmɛ ni kɛ ɛmpayɛ mɛ wä nhiam mɛ wä ni kɛ ruɔn bee bi la ben kɔn kä yɛ ci bi la ben yɛn. Yɛn nɛy di kɔn la kuɔn ni wä nɛ ɛ ko̱r ɛ jɛ thil ko̱r mi ka tɛr nɛ kɔn ti luaak cakɛ bi luny. Mi ka ko̱r tɛr ɛ gɔaa kanɛ cop ni rɛ ja̱a̱nä ca nɛ kɔn bi luny muanɛ cop rɛ ja̱a̱nä. Bia nɛn cäŋ ram te kä Juba la jiök ɛ malɛ nu nɛn ja̱ŋ bi la jiök malɛ kɛ thok nuɔrä. Mi wanɛ cop dho̱rä kiɛn ja̱a̱ŋ ɛ banɛ cop dho̱rä kiɛn ba kɔn jiök kɛn malɛ. Kä canɛ go̱n bikɛ ruac kɛ thok nuɔrä thi ja̱ŋ mi go̱n banɛ wä gɛr bi ruac kɛ thok nuɔrä lar kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi nɛ nuɔrä jakä bi ruac kɛ thok ja̱a̱ŋ ni wä cɛ thil jɛ kɛ kɔn. Kɔn canɛ raan kok bi ruac ni kɛ thokda. Ram mi go̱o̱r jɛ bɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r la bɛ la jo̱o̱n a ŋi̱i̱c ŋä ba ŋi̱i̱c. But thi ram mi la wanɛ go̱o̱r kɛ ko̱o̱r ba käp ba ŋi̱i̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ma fi. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal mäni ja̱ŋ liŋ yɛn ci nɛ bäk. Kɛ ɣöö nɛ bakɔ yɛ bäk käp ba yɛ bä ŋi̱i̱c nɔ. Bakɔ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛ nɛ Bakɛ bä nyuɔ̱th ni yɛ mi cia wä guil ba yɛ lɛ guil. Kɛ kɔn nuɔrä ŋäcnɛ ilatdɛ ɛn wä ba raan guil. Jɛn gua̱a̱ bɛ peth thin ɛnɔ. Te nɛ kɛ preparation kä ba ben kä yɛ biakɔ nɛn. Biakɔ nɛn bakɔ ben ta̱a̱ kɛ preparation ba ben kä yɛ. Ko cia ben cia kɔ bä guil kä Nasir ca kɔ nhɔ. Cia kɔ guil kä Pangak ca kɔ nhɔ. Cia kɔ guil kä Panyijiara wala ca kɔ nhɔ. Cia kɔ guil rɛy Bulä ca kɔ nhɔ. And then it's a time for us ba yɛ lɛ wä guil. It's a time for us bakɔ yɛlɛ bä guil. Bia kul ŋa̱c ɣöö nɛ banɛ la jal banɛ la banɛ bi jal thilɛ riɛw. Ba yɛlɛ bä guil at this time. Ko ci nɛ ŋɔaŋ ko la kua yɛ receipt mi ciaŋ cam kuan kɔ, duayɛ nyiɛ kɔ, duayɛ man kɔ, lɛl ŋu bakɔ mɛ riɛ riɛ bɛ bia kul ɛ jiɛ mɛ gɔaa. Bakɔ riet yɛ bia lɛ jiɛ mi gɔaa. Ko mi go̱o̱rä maar yɛn raan mi ci lɛr bi lɛr kä duɔr nyɔɔ lɛr kä jɛ bɛ kulɛ jiɛ. Ɛn ɣöö mi bɛ jɛ kɛ com mɛ kɛ gɔaa bi lɛr kä jɛ. Ciɛ bi go̱o̱r nɛnɛ. Galä bɛ bɛc puɔ̱nynu cɛ bɛc puɔ̱ny nɛnɛ. Ko jɛ raan cɛ rɛ ji̱ tɛkɛ riɛm. Raan tɛkɛ ji̱ tɛkɛ riɛm cɛ rɛ ji̱ biɛ go̱rɛ wä biɛ lɛr kä jɛ. Ja̱ŋ tɛkɛ riɛm, ja̱ŋ cikɛ lo̱ny la pi̱w. Ja̱ŋ lo̱ny kɛ lap riɛm kä ja̱ŋ tɛkɛ kua mä kɛn ŋa̱nɛ ŋa̱r nɛ kua kɔ ŋa̱r ŋa̱nɛ kɛ ŋa̱r nɛ kua kɔn kä South Sudan. Mä kɛn da̱n jɛ South Sudan, da̱n jɛ South Sudan banɛ lɛ nyɔk biɛl min ji̱ dit. Mä ca go̱rɛ kɛn ja̱ŋ nɔ. So kɔn ja̱ŋ ca kɔn nhɔk ni wä South Sudan da̱n jɛ ca kɔn nhɔk, ca kɔn accept kɔn White Army ca kɔn nhɔk. Ca kɔn nhɔk ni wä nɛnɛ da̱n jɛ South Sudan. Jɛ wä guɔth wɛ thi̱n ɔ. Ko cia tuɔɔk nɛ yɛn kä nɛ ben kä yɛ. Ba te di pany ba kulɛ ben kä yɛ. Ɛn te di mɛ ba yɛ kulɛ guil. Bia kulɛ mɛr jiɛn da̱k South Sudan cɛ bi da̱k kui̱ kɛl. Ci South Sudan cɛ dee la da̱k kui̱ nuɔrä kä rɔa ni run. Ba guiy ni yɛ nuɔrä nɔ. Te pany mäni yɛn ja̱ŋ bia da̱k. Jubɛ dun bä lar ca bi cop bi nɛ cop. Kä Bahr el Ghazal bi nɛ cop. It's not a joke. Cɛ joke lan ni yɛ thok. Bahr el Ghazal bi nɛ cop. Mi cia nhɔk banɛ dan dhɔr danɛ jɛ. Danɛ jɛ dhɔran. Jɛ nɔ bä kulɛ cuɔŋ ŋɔ. Ko dhɔr ma kanɛ jɛ da. Ma. Sorry, ndo duey na lɔŋ ndo gaat maar bia live. Kuɛ lan dia lan jɛ ŋänɛ kä live. Kä di la wa share an mi telephone kap dɔŋ ti kä live kä ti nin. So, but thilɛ ŋu. El muhim, a jɛn message bab la yɛn wärä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä nɛnɛ, Panyijiar ca moc hujum. Panyijiar ca moc hujum, ci ben ni ɣöö South Sudan banɛ däk kɔn diaal. South Sudan da̱a̱nɛ jɛ. Da̱a̱nɛ jɛ South Sudan. Ci ben ni gua̱a̱k kä ɣöö South Sudan ba däk. Ci bi lɛ but nyieny ni naath. Ja̱ŋ cɛ lar ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱r, kɛ ja̱ŋ da̱a̱nɛ jɛ South Sudan da̱a̱nɛ jɛ. Canɛ bi lɛ but ɛ South Sudan, ɛ South Sudan bi ji̱ da̱k, bi dhɔr ji̱ da̱k, ɛ ba kɔn ji̱ guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ba wä dhɔr ani cɛ da̱k, no, jɛ däk ɛn dhɔr. Jɛ wä guäth ɛ wɛ thi̱n ɔ. Ko cɛ tuɔ, ɛn ja̱ŋ ɛn wä bɛ na bok kɛ bam, kɛ cluster bam, cɛ tuɔ bɛ Nasir bɛ waŋ, cɛ tuɔ Pangak bɛ duel walɛ waŋ bɛ na bok, thilɛ mi nyuanɛ kɛ liɛp. Kä cɛ tuɔ walɛ mɛ jɛn wɛ Panyijiar. Thilɛ mi nyuanɛ ko̱o̱k kä ja̱ŋ. Ji̱ ram mi guiy jɛ wä tɛ kumɛ kä South Sudan ŋuɔk wi̱c ji̱n. Kɔn nɛn ni ja̱ŋ cakɔ kumɛ nɛn. Nɛn ni ja̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ja̱ŋ ɔ kɔn guɛy kɔn ni ja̱ŋ. Whether nhɔk kɛnɛ, kɛ lo̱k kɛnɛ muɛŋ kɛ thɔm. Whether lo̱k kɛnɛ kɛ nhɔk kɛnɛ ja̱ŋ. Bi na wärɛ ja̱a̱nɛ. It's a time for us now banɛ wärɛ ja̱a̱nɛ. Jɛn di, jɛn ni bä la lat ni jɛn ni ciaŋ kä nyin people at this time for us banɛ wärɛ ja̱a̱nɛ kɛnɛ tɛ̈t. Banɛ rɛ ja̱a̱nɛ kɛnɛ tɛ̈t banɛ lɛ wä guil. It's not a time kä wä nɛ banɛ nyuur ba live ni kɛ kä Pangak, ba live ni kɛ kä Nasir, ba live ni kɛ kä Maiwut, ba live ni kɛ kä Luŋicuk, ba live ni kɛ kä rɛy Bulä, kä Mayom, ba live ni kɛ kä Panyijiar, ba live ni kɛ kä Bentiu. But no, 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 it's not. Cɛ ci time de yɛ thuɔ. Time ma banɛ move ko ci nil ci kɛ thiak kɛ dem, banɛ lɛ move banɛ kɛ lɛ wä guil. Banɛ kɛ lɛ wä guil, ɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn, banɛ kɛ lɛ wä ner malɛ nu ja̱a̱ŋ. Ko kɛn ca kɔn bɛ ner, banɛ kɛ lɛ wä ner. Ko mɛ ca tuɔɔk South Sudan, ba bi ner la wä ner banɛ wä da, ci ben ɛ gua̱a̱dɛ. Ji̱n ram mɔ mɛ guiy jɛ, ɛn wun latdä mɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ ruacdun ɔ lakin kɔn ci ben ɛ guakä ɣöö we will return you back, we will pay you. Bi yɛ lɛ pay, bi nɛ lɛ pay back. Kɔn ni ji̱n cakɔ ji̱ pay, bi nɛ lɛ pay back. Kɔ te ni French is pay back. Ɛ jɛ lat kɛ English is scratch my back, I will scratch your back. Mɔ ɛn kɛ tham. At this time ci ben ni guakä ɣöö banɛ rɛ ja̱a̱nɛ banɛ lɛ wä guil. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ kɔn yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ na mam. Cakɔ la wakä na ɛ bakɔ mulä kä ɛ bakɔ na wä joran bakɔ wä goran mi bi ne bɛ luɔn nɔ. Kɔ la jiön ɛ ji̱ bakɔ ben kä bakɔ ben kɔ ŋän ne rɔɔda wun ne ne mɛ cakɔ lar ji̱ bakɔ lät kä ji̱ yɛr a pekɛ ci ne ruac jɔw ran kɔ nuɔrä. Kä cakɔ dual ran luth ni Kuoth. Nuɔr luth ni Kuoth kä rɔadɛ ɣöö Kuoth cɛ inen la bor kɛ Kuoth ca yɛ ŋäc. Luɔth kɔ ni Kuoth kä rɔadɛ cakɔ ram mi jäl kɛ cok kɛ nɛ whether boy, whether ji̱ ram mi car, whether ji̱ ram mi bor, whether ji̱ ram mi lual cakɔ ji̱ luth. Luth ni Kuoth kä rɔadɛ. Luth ni Kuoth kä rɔadɛ. Kɛ Kuoth jɛn täth raan kä jɛn täth yiëë jɛn luɔth kɔ. Cu pen ram mi jäl kɛ cok kɛ da̱a̱r a wun cakɔ luth kɔ nuɔrä. Luɔth kɛ ji̱ kɛ wä luth ciaŋ. Mi wi̱i̱ ciaŋ wä luɔth. A luthi naath kɛ ciaŋ kä ruac ji̱ kɛ ruac mi gɔaa bikɔ puɔr kɔ nuɔrä. Nuɔrä puɔr jɛ ruac. Nuɔr puɔr kɛ jɛ ruac mi gɔaa. Jɛ la ni nuɔrä bakɛ mɛt tɔk kɛ peace bi kulɛ riŋ thi̱n bi wä dɔŋ a thuɔɔk puc ba wä jiɛ kɛn ɛn peace mi bɛ wä nään kɛ. At this time ci ni bi cuɔ̱ŋ tɛk kɛ peace mi nyɔk kɛ lat kɛ ja̱ŋ. Kɛ cakɔ jiɛn kamdɛ kɛ ja̱ŋ cɛ peace cɛ go̱r. Thilɛ peace mi lat kɔ kɛ ja̱ŋ ɛ wanɛ kɔn thi̱n. Wanɛ thi̱n. Jɛn an bi te thi̱n kɛ kɔ kɛ ja̱ŋ ɛn tɛdi. So yɛn wä diaal kɔn ni ŋa̱c ɛ thuɔɔk. Ɛ nɛnɛ cɛ ko̱r ca̱ŋ kɛl, cɛ ko̱r ith buɔkä, cɛ ko̱r path, ko̱r ɛn bɛ kɔn naŋ run. Ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi lɔ ji̱ dɔŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r puc. Päl wiɛɛ. Päl wiɛɛ kä päl kuëëth kä päl rual. Nɛnɛ ɛ ko̱r. Cɛ wi̱i̱ go̱o̱r, cɛ ruac go̱o̱r mi di̱i̱t go̱o̱r, cɛ kuëth go̱o̱r. Cu nɛ kɔn di kɔn te kui̱ mi banɛ kɛ jɛ. Ŋa̱cnɛ ciötkiɛn, ŋa̱cnɛ kɛ banɛ kɛ jɛ. So ji̱ raam mi ti kui̱ mi wakɔ ji̱ wä jɛ. Cɛ rɛ mi kamdɔ kɛ ja̱ŋ thilɛ ma lec. Weyɛ kamdan bä thilɛ ma lec. Mi cɛ ko kɔn bak jɔl ɛ ŋäc wä ti kui̱ mi ba ram na no̱o̱ŋ kɛ ni jɛ kɛ ko ca käp dhɔl kɔn ca käp thinɛ mec kɛ lɛ kɛ. Ba päl ko dhɔl kɔn ka̱p kɛ ni kɛ ko̱r. Lakin ka di̱t ti kɔn ti a kɛɛl kɛ kumɛ pa̱ny ti la̱t a kɛɛl kɛ jɛ. Kä kuɛ a kä no̱o̱ŋ kɛ yɛ bia bi nyieny kɛ kɔ. Ba kɔn lɛr kä yɛ. Lakin ram mi ka̱p kɛ kɛ ko̱r bi nɛ päl. Ram mi no̱o̱ŋ kɛ nɛ wä nyieny ni kɛ nuɔrä bi nɛ päl. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham, but at this time mɔ ɛŋɛ kɛ yɛt. At this time ba lɛ wä gul nɛ rɛ janɛ. Ci ben ni gua̱a̱k kɛ wä ba rɛ janɛ ba wä gul. Gat Panyijiar ɛ tɛ luay mi di lɔŋ kɛ wä karɛ nhɔ ben rɛy Panyijiar. Cia wä päth ni thok duɔp. Ɛ jɛn ko̱r nɔ ko̱r la wi̱i̱ ran päth thok duɔp ci la nhɔ ben rɛy city kä. Ɛ biɛ perɛ inɔ mi yɛ perɛ la bɛ ti ŋuan bä ŋar ŋar. Gua nɔ bia päth nɛ wuni ɛ kär ni cop. So mi cia päth nɛ wuni kär ni cop gat Panyijiar cɛ la tɛth luay. Ko cia päth nɛ wuni. It's a time for us to move out in our territory. It's time for us. Carɛ bi liep ni kɛ gueth kɛl ba kɔr gul bä bo. It's time for us, carɛ bi liep ni kɛ.